Malawi Brief. Munthu wina wa ku Mangochi yemwenso wadzitchula dzina kuti ndi Alenzo waopseza DJ Munyanane kuti amupanga zoopsa. Iye walankhula izi ati chifukwa chowawidwa mtima pa kunyozedwa kwa Atupele Muluzi pa ma audio amene amatulusa a DJ Munyanane. Ndipo zambiri zili mu audio yi. Takhalani pompo. Mwazuka bwanji, mwazuka bwanji ya Munyanane? Ngati mwazuka, zikomo kwambiri ya Munyanane. Timafuna kuti tikuwuzeni mawu ena akeso ya. Ine zina langa ndi Lenzo, komano kwathu ndi kuMangochi kwa Mbaluku, ya paboma pa Mangochi pa Mbalukupo. Komano zimene mwakhala mukuyankhula mma social media mu, takutopelani sopano. Ndasakasaka nambala yanuyi, koma ndakutopelani, takutopelani sopano. Ine ndakutopelani, osati ndinene kuti takutopelani kukhala ngati anthu ena, koma kwa ineyo ndakutopelani. Ndiye ndikufuna kuti ndingokupasani warning. Kumene umakhala ndimakuziwako ya zoma kuyambira lero, lero lachingati? Pa 28, Lachitatu. Kuyambira lero musiye kumpanga attack Atupele Muluzi. Kuyambira lero, zimene ndikulangula apa, pamaso pa Allah, pamaso pa Allah subhanahu wa taala, zimene ndikufuna ndilangula apa, ndikungokupasani warning. Sindikufuna kuti ndikuyankhuleni zambiri, ndimangokusungirani ulemu eya, koma osati ulemuwo ndimakusungirani kuti kale muli ndi china chake, ayi, mulibe china chake. Ndi munthu osaukaso, olo even iso mavalidwe anu mumakhala ngati ndi mulimi, poti ndi mulimi kale, sinanga ndi alomwe, ndi mulimi kale. Komano ndikufuna ndikuwuzeni kuti zauchisiru zimene mwakhala mukuyankhula, kumuyipitsitsa Atupele, kumunyoza Atupele, mungopanga stop kuyambirira. Ngati pali wina ake sanakuwuzeni, komano ine ndikufuna kuti ndikuwuzeni kuti ineyo ndi wachiyawo, unejo chiyawo njomba ya ngwete kwatenda attack jine chiliyonse, ndikoza kukupangani attack nthawi ina iliyonse. Pamene umakhala na ndimapaziwa bwinobwino A to Z, simungandinamizenso inuyo. Pamene mumayenda, umatuluka kunyumba kwanu, umakhala kumpanda kuja, ndimapaziwa A to Z. Komano ndimangokusungirani mkaulemu, komano kaulemu mosati kuti inuyo muli ndi china chake. No, mulibe china chake. Maona, ndi munthu osauka, ndi munthu wovutika, wongoyendera ganyu yolimisa ku DPP. Komano sindikufuna kuti ndipite za DPP zanuzo, za DPP ndilibe nazo ntchito. Komano ndikufuna ndingokupasani warning kuti inuyo ngati muli wochiyimirira chipani chanu, chipani chanu cha DPP cho muzingochiyimirira, musa kumeneko muziyankhula za DPP, musamayankhule za Atupele. Ndingokupasani warning. Atupele si m'bale wanga, komano zimafika pena pake powawisa mtima ya. Komano ineyo ndizapanga chothekeratu kuti inuyo, sindikufuna kuti ndiyankhule zambiri. Mwandimva, mwandimva bwinobwino? Chifukwa ndikakuyankhulani zambiri, mutha kukhala wokhumudwa. Komano ndikufuna ndikuwuzeni kuti ndingokupasani warning kuti koyamba ndikomaliza ndikakhale komweka. Kuyambira lero, ineyo sindimalimbana ndi anthu osasamba ngati inuyo. Ine ndi mwana wa smart. Olo kuti ndikutumizeni mapiki pamenepo, mukhoza kunena kuti, "Kodi munthu amene amayankhula ndi uyuyu?" Ine sindili ngati inuyo ovala matrauza oyambira ucheni pasi pa bottom pakukafika paka muntunda mchiunumu, eh? Kukhala muucheni muli ndi zingwezingwe, trouser ya zingwezingwe. Ine zimenezo sindimapanga nawo, mwaona, chifukwa ndi munthu osasamba, ndi munthu onunkha kunkhwapa. Ndiye ineyo sindikufuna kuti ndiziyankhula zimenezo, komano ndikungokupasani warning. Koyamba kosilisa ndikakhale komweka. Warning imene ndakupasani pamenepo, musamale ndithu kwambiri. Kuyambira lero Lachitatu pa 28 kumapita uku, ngati ndizamvenso tsiku lina audio yanu yomunyoza Atupele, anthuso akukamba mma social media mu, amwene, Mulungu ndi pamaso pa Mulungu tikukuuzani inuyo, ndizagwira ndeka. Ndithokoze kwambiri pa zonse zimene mwayankhula mu audio yanu. Ndikuyamikireni kwambiri. Mulungu woziwa kudalisa mawu amene mwayankhula umumu akudaliseni ndipo achulukise masiku a moyo wanu. Ine siku langa lakufa sindimaliziwa, siku langa lomwalira ine sindimaliziwa, ndipo imfa yanga kumene itizachokere sindimaziwa, kuti mwina ndizadwala, ndizaphedwa kapena ndizapangidwa chani. Zimene mwaziyankhula apazi ndizitumiza magulupu osiyanasiyana, zimenenso ndikuyankhazi ndizitumiza magulupu osiyanasiyana. Ine ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndine munthu kumene kuti kuzachokera imfa yanga sindikuziwako. Ndiye mwina nkutheka ndinu mmodzi amene muzakwanirise cha imfa yanga. Ndithokoze kwambiri kuti Mulungu wakutumani inu kuti muzachose moyo wanga umene inu mwauona kuti sopano ukhoza kuchosedwa. Mulungu amalola kumutuma munthu kuti pita ukaphe uja, ndipo ndikukwaniritsidwa. Ndiye mwina mmodzi mwa iwo ndinuyo amene mwapasidwa kuti muzachose moyo wanga. Ndithokoze kwambiri, nenza kulandirani manja awiri. China ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti sindingaziwumirize kukhala munthu wolemera. Mmene ndimavalira ngati khala ndine mulimi, zoonadi ndine mulimi, ndimalima, ndine mulimi ndithu, ndimalima, koma sindingayipange nyengo za Mulungu zimene Mulungu anandipasa ine pa dziko lino lapansi kunena kuti uzakhala munthu wotere ndipo uzayenda mwichi pamene ndinkabadwa. Nyengo zimenezo sindingaziwumirize kuti ine ndikakhale wachuma kapena ndikhale munthu wochita bwino, ayi. Koma Mulungu yemweyo amene anandipanga ine nandipasa mphaso imene ndimayankhula, inu namusakasaka nambala yanga monga munyanane, namundipeza, namuyankhula zimene mwayankhulazi, Mulungu yemweyonso ndimpasa Mulungu yemweyo kuti china chilichonse chikhale chakufuna kwa iye. Ndipo luso limene ine ndimayankhulira, ndikudziwa kunena kuti si langa la ine, koma Mulungu ndi amene anandipasa ine kuti ndiziyankhula ichi. Ndiye kwa amene amanena kuti munthu Mulungu akampasa chinthu pamakhala adani omulondalonda, ndithokoze kwambiri kuti adani apezeka. Adani anga ndi inuyo, ndiyamikire, ndipo ndimpempha Mulungu yemweyo kuti Mulungu achikwanirise chimene inuyo mwafuna kuti chichitike. Ndipheni, mupange zoti mundiphe, ndipo mukandipha muzabwerenso pa front mwauza Amalawi kuti munyanane uja amene amalimbana ndi ife kapena amalimbana ndi UDF kapena amalimbana ndi Atupere tamupha. Muzabwere poyera muyankhule mawu amene. Zikomo kwambiri, ndakulandirani, welcome. China chilichonse chimene mufuna kuti mpange kwa ine ndachilandira. Sindingabweze kuti ndizikakutukwanani. Ine nthawi yotukwana inu ndilibe, ndili ndi nthawi yowauza Amalawi zofuna kutani kuyankhula. Ndipo Mulungu amapereka china chilichonse kumbali yake. Wina amatha kuzikakamiza kuti ine ndifuna ndikhale mu ichi, komano mu chimenecho samakhalamo. Ndiye inu popeza ndinu supporter wa chipani cha UDF, wa chipani cha Atupere, ndinene choncho kunena kuti brother, pangani china chilichonse chimene inu mwachiona kuti ichi tikachipanga tikhala tathanani munyanane. Pamene ndimakhala ndipompo ndithu, ngati maziwapo ndipompo, mubwere ndithu, mubwere pamene ndimakhala ine mposabisika. Kaya muziafunsa anthu mapu, kaya mmakhala pati, pangani zotera zoti mundipeze, mupange zimene inu mukufuna. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni ndi mawu amene ndayankhula mu audio yanga. Amen.